সমীর জার্নালিস্ট অফিসিয়াল যত্ন লামসগো তিনি যে নন্দননगर चिन्तिप्रा वानजि इंलाइमानि कक्तमा दिल्ली ओ बुवाग्रा बीजेपी बै कक सालाइमानि कक्तमा ताई जे जनजाति तामफ्याबो इंडिजिनास पिपल्स जे पालाइमुं आमनो कवि वाहियो सुनील कलय कक सिलचामानि आमनो कारिबो हारगार तिरंगा ताई चाइना अरुणाचल चाइनानि बर हामान दनो तै आंनो कचांखा सावै बुजिरानि चेष्टा खायानो तामहिबा कौमा borok belai short ke kok salayo ang bo abakeno je salamno no srai sanani chaijogan puilano kok sana kalayo oro nondonnagar tamung laikha soi kongkha nondonnagar ni je auxilium ni beskang eba khakchang complex ni beskang ni sini ayang je nondonnagar Don Bosco ni ulta side jora bebang naro lamani kinaro jaga kabang manarjak jaga kongma narjagono raja sayati kabangma api nok tangai tongo dugarnai rui tongo permanent nok khake tangai tongo baksa ba hayo mugiteng thai sini berai phalo baksa ba chaka ganang malkhung mane dugan tubuinai dugan do taisa baksa ba tlango baksa ba kalangai thango abo hai dalni aro dugan nai rok tongo agi puya mugiteng phaljak mane Chintipra sarok ni yakte phiaba taboke wanji hindi thoroksa hindi ba chakma hindi borok bahanyo phalpai baikha o abo hai je lama kinaro mugiding phalani abo to salbrum borok chagi hangaka to lama o jungjal longo phiaba mal khungchol na bagai jese lama raka ai bisune mal khungcholibo tai saiti hingke choli jagi hanyo kalai tongo aro rogono mugiding phalai jao paine rok gana manthogo paile jao abo hai kaise poribesh tongmani phiaba nokjaka aro buni naslemani bai mokol naslema mokol bai nasikjamani obo koktoma tabuk katalia jora kaisa aro tipra wanjoi nungko tipra sani mugiding khalma jagama wanjoi phalna thangi bahinyo jora kaisa kokbang laikha uloke DSP khlai tongo police ni deputy superintendent of police haike torun deborma sar songlaga kok sana thangteniwo wanjoi tiprang lai case roklai buni usting 2022 se case pai jao nondonnagar obo simia uram no waisuba public kok banglayo wasiba AMC phai kok banglayo wasiba gana ni flat ni borok malik rok o mugiteng rungjar no noririo abahai rok kese kereng kagya o kagyang mane okologo kaisano karon borno permanent aro borni dukan kerei tamke aro mugiteng phalaye basabotei pore phaide rok bo tongja jao borku nokum kisa aji mungye tongja jao ingia make tongte kukubinyo paye rok ba aro manthogo hinyo thangthangi paye yo chalai ong tongmen je orwo kok srai kongkha tawsak jorotei je pati mungman bisingo je borok bai borok kok banglai mani abo to bazaran kheto kisa tongo no phiaba aro ke nini ani wanjai tiprasani orwo srai kaisa udahoron je ang oskangni kok sai khinaro no mia ni kok tamukha mia sarik jorao asumsa phai sai phai kya je o je polythene rok palakai ni polythene satung wati katina bagi kiha hungui tongmani tiprasar mukiteng phali tongma jaga ara ka sapajaka norok polythene hungui maya ora palakai maya ma phuisa nai ingangke apro to dipor duita tinta rogo to baksa mukiteng phalna phaikya baksa phaiyaku ingke je phainya rok ingangke ba ingke ba je pro phayo apro khulgana ke kya ba khatorin dong hata jehetu salburum phal tongba phiaba sarik tai srapsa tongkheno charta hayoke first phaikya phainai nortam noria hanai o polythene plangai thangka rosawi paikha mugiteng rok to hawana phalai tong beralai no phiaba yang tamungkha tipra rok ni bai wanji rok ni kok orman ma sau Chintipra sarok ke mugiteng phalmani hanyo palakai nukhung roi simi jab roi hanyo phalai jao kintu yang cha phalnai ba tiffin phalnai ba mugiteng phalai pano o wanji rok ni hingkangke palakai nai bera roi borok dukan rok ge jokhon AMC ni bokhaktei phainai norno obo permission korei nordi hinai je pro norkha o nor pro bong ni ki bera rok serjak geba ge pura go cha kabrok akorok simsi geba borokhe noroi 10,000 baikai gari o dai khibaikia mugiteng to noria কিন্তু
yang o tipra sarong ni o politin tlang pai man ya golobo o je ros hajak nai rok o je dugan sabai tlang janai rok asumsa police ono ro khlai ma heke go dagar ma heke bank ma heke to bunyai chini simi tangi sabai nyai oro bongni bohaino rai seti ko dugan ni jong borno nordi ge bongni ba nukhung nor pa kya ge jingle kun pha se mara liya chille sabor khatangi magi teng dugan nai e oba haini ni ani nglai thangata aboni ya golose ko jolja khata tipra jarok bo no gani ba politin tlang na ke tlangi paikha ge tai cham ni mai rok akorok tlang tabuk ama hai ke yag lai se hai magi teng akorok baksa ba nanai nyao baksa ba 2000 bai danai jao mai rok magi teng tlang jagi dokha ge ba sir khone nangsine bele abo hai ing to joron tung media thangsoi ka nai nei ma ba tamongkha o je dugan soljangnai rok ugo tamsin borok ugro haikei ne ta phan phului police ongno yak sama sama haikei tlangi nai iko bono nordi iko bono manor nai am he tlang jakai ayang FCI godown ni baskang thangsoi ka ayang hongka kai Don Bosco school ni opposite side thangsoi ka aro hongka kai kintu bender ni license tong o license grang no raga nordi lai ka police of je o nordi ne ro icha sing tong chu nge borno tam huni share ho jaka bor tam khai joi kha nge bender rok bong license tongo nge lo kha table o kisab ngo bong ni dugan ni father ba kha ber jak abno huidi nordi lai nori mani kok tomas tabu korbo ta kha tam kok bisingti kok ma phaiga salkya sakang ba haina aro uni paimani kaisa flat tongo a flat ni tolao no magi teng phalbai kyang ka ke tlange ni be jang ka ba aro security no khoksa khongi rewi bor ke ton laina abono ba haina waisa malik dugoinai chibi rohor oinai mosu rok chari khibe men kok toma tong apro jol laija to o khebo ba haino bising ni kok mankha o je MC ni borok phani rok no umgi ni phalai rok sing maka sapo je Don Bosco ni principal se oro kese ngai nor dihno hnai phia ba tai kaisa ombo kok sokpai tongkha je o flat ni aro koyta flat tongo a flat ni malik rok se obo nor dihni MC o letter rio hnai kok silchamu bisingti kok tama manmani tabo MC rok tumuno oma haikeno ro hojago buini problem huka tamgoi sarai ke sawi borno noria tai kaisa niyom mongkha borno saptaka sakang no nango nong no nordi do moi kiteng ba saljan salopano saikala ka boku bai kintu miking khayei eba notice joi salopan riklang nangmani aboni bagino dalai chen mia nini ani bo onglai kha MC rong mo joli jakha ke mairung rok akorok dawi o je bongni MC ni mani haine daman jago dawi tlang ro naikha tipra sarok wa abo a MC ni a hami mani jaga ono thangai ni jin mai mugite rong narang chesta khaiga e amai ke aino tam sanai tungfla waisa do ko sang waisa amai ke din lai khemia nondonogoro paithak jora horni sarata hai jora o sangthoika MDC Suraj Deborma amno khanawai tongmanliya tai aro police ongno nangmani ya pridom dihni bodagi kha tai tipra sarangta soto dihni sawikya ge tabuk tini phungo hongke noitao TISF ni bkhaktei NCC thanao case rikha sabo MCC thangini abo janja je nor nangman norana boi thangi yasi phupunu gei o mugite nornai sabo nei case laikha tabuk sabo romjangno roda romno semia case hongle kono ekta boroni bumu mention khaijaya je video footage raja setei abai khaini bonon rom dihni brokti salaimani kok khora kha khlayo bujilaibai khana nonogorni kok Dillio buagra bo sai khanaraka je bosni 17 tarikho oro agartalao joto TISF YTF min PWF PCF rongti asuknai kok chaplainai bosni sidanto khana kok salaikya mia bahanyo sambit patra songbai ingkai Nitin Nabin songbai BJP Central President songbai ingkai norno tam ranai tabuk montrokra Dr. Manik Saha Home Minister Omit Shah Malaysia ke jeng tirpao tam riman rimi abo somboto bo sai ka khana tabuk joton se wan ma singsa kongkha ekot se khalai lekha soi se khalai lekha tripartite ekot sing pai thake tai tam tongsi ba abo to rona simi se tongsiu kintu abo ni ulobo tabuk nijini bokrokma phallainai BC election nono jidi na ke nang chano logi na ke chano marna hini tamngi ma hanai abo satok jagi tongkho mani bo satok jak manyawi satok jak soikok BJP ni bethai thaisa o thaya ko tipra sarokni bkhawo tipra sarokni talikhawo ge obnoti nasing laibo odangno ingya wanalajak 17 tarikho bubagra kok chabai
tumuno omah sira nafo hunai doli buigo sikangke ba nglai sinai ini angke janje jano palai sinai aba keno koktoma tai kaisa তাহলে যতই দিলিও ক্লিয়ারিং এখো আবনো কক সাবে মুখ্যমন্ত্রী বাহিনী তাকে এলায়েন্স নানি ফাসিনো হনাই সাসাওই টংমানি ককটা তাইছে কক লাইন তাকসা সাইবই টুগলিয়া এলায়েন্স অলরেডি আগি নং প্রজেক্ট টিপ্রা মথা এনডিএ নি পার্টনারশিপ আবো নলো তাক বিসিনতি নাই আলাদা এলায়েন্স নাই টংমানি আবো কাইসা বইখে না তখনো ফিয়াবা বুয়াগ্রানি ইয়াকটিং কাকে ফাইট কাইসা প্রেসার ওই রেজাল্ট নাহানানি চাইটক টংমানি কক তাই কাইসা কে টিটিএ ডিসি নি বখাতি তাকলাইনো কইলা আগরতলাও যে জনজাতি না আদিবাসী দিবস এইকবা ইন্টারন্যাশনাল ডে অফ ওয়ার্ল্ড ইন্ডিজিনাস ডে ঠিকাই অর টেবলু রক খাইয়া কই পার্লামেন্ট অবনো পুইলা অব কাইসা হিস্ট্রি নি খুখেংকা যেতাবো কনভেনার রাইসার দেবর্মা তাই ইএম সিকে জামাতিয়া ঠিকাই ফিয়াবা অরন বিসিও কমা কক কাসলাই দङ যে কিসাসে মিডিয়া রক লাকা আগি মাসা ওই বা এড মানি লয়দাং খাসাইমিয়া o indigenous deni ad mani ni paika hai pa video camera chungno live khlaiya ni rogo TTA DC no poli tongkha sab no commission mani nai wansar no komkhe mani goru ni allegation rekha TTA DC hapang abuni tamu jawab no eba tamu action na hana abato lon seman nai inke amno ti je raisar deborma convener bo hangke sawo obo bo ni just bai thangni rang mana bagi simise okok thai dongo lokoni bagi 1 yen bagi obo henglai tong hne aran bisingo sunil koloi Teksa tipra mothani no TEF ni jora kaside president bo o je indigenous je palai thani o invite malia bagi belake khado jak Facebook o sika obake je elected person dogno tei simi khaimani abo chalia jotono price rok goi khai nangmani hne ge abono tei ne convener bayangke kok saka bo saka obo kaisa unko dokphano thamchano sobaya naimani haije klai tongo a allegation sunil koloi ni teksa kongkha Sunil Koloi jespon budi kaham roinyo mano fiaba je convener hni himpano bosang khaimia je committee ni kok chap mani olose abo samung tangjago abo bai kono ungya abo bai kono kebo deraya जों je khlai mankha abse kok jodi bo ringjak yang kiroke onyo jagao to organization dong arle tangi ringjakliya abo herok tungma proshno kasawi tongkha tamkhe tiprasa eko debormano simi beshi ringo onono ringya hni marongkhe pura sampradayik kok sawi tongo Sunil Koloi ni kok saka Raisar Deborma horike aboke TTA DC ni kok aro kok kherek layo dolil jaglayo nasre layo Facebook o seilayo sitrar layo tamni hima bubagra jotona hamjago action nayani bagai Sunil Koloi ni kok saka ingkai teksang gakai hargar tiranga noti nai tabuk nok ko tiranga rally khlaiai tongo haste hapangni bokhaktui inke Delhi ni inko simi chenginai joto rajyo no ngi tongo Tripura bo hargar tiranga ni rally khlaiai tongmani koktoma Bharat Haktor yokmani field charge bisi salno ragoi ta kaisa koktoma social media viral ngi tongkha Arunachal Pradesh ti China ni Fuji rok dol kha phai tongkha 60 kilometer bisingo hapka hnai inke obonoti nei Bharat Sarkar no hojagni hangkake inko jengtam khlaisinai Bharat ungui age Bharat ni borok obno manai kolthai lokorok ma buji thai hni Arunachal ni kongma borok social media ti video rok phului tongbaikha tangkha tangi habna nai tam khaina habna nai sabo abo srai srai yako official tinini joran kok tinini sobi journalist bisiti je update or sugarano taisa kuni update rok olo rosiona jotna hambai